Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. KSA achethe pading nama. Pading na, pading na. KSA achethe pading nama. Pading na, pading na. KSA achethe pading nama. Pading na, pading na. Thank you. Padawai kono. KSA abang pini angting do abang. Lasi KSA pen ma pon alam akan student atum aphan ke pon bintang, student atum aphan si IAS, ACS, isi pon dun ma, lahai kethan, isi dia pon di pulo, tapi lason kethan si KSA, lain mo ko KSA, anu si pangtang lang si ini. Sir, sir, KSA, issue ke kote mana nih? Ne KSA issue kedui pulote bang pulo ke. KSA te KSA nangkok. Jongsi nani a political association along kondo a KSA pulote alta pachetok nang. Seta KSA, kapusi CPIML dote. Apu padona. KSA, alam ta padona. Lapu ta, KSA jongsi netum ta BJP atum atu buke pu pachetok nang. Seta pure KSA bai pali dolo. Ini alam tina mai long ta, CM sir, dia ta sila to. CM sir ke, non ha Delhi, Home Minister pen pachingvai alam do Sixth Schedule alam pachingvai. Laha, seta, alam dia, dia ta dak netum, non pini la ta. President atum dolo, KSA president dolo, alam akam. Dhonyobad. Kardom. So, pini 65th Karbi Students Day. Nelitum Karbi Lo Charli Asong, mahang kethek, mari lo. Pini abang ke centralist ibi ponlo, ladak Diphu along kedo Nangkung Habe Memorial Town Hall along. Lasi nelitum aningkan abang ke regional wise ibi, tapi pini abang centrally ibi abang ke pulo. Nelitum dak Karbi Lo Charli Asong asai hem kang along amat nelitum Karbi Students Hostel kimi pu alam, laso along nelitum foundation leji pulo lasi. Labangso alam kadokave ta nangpachinidun nang, aning karong nangpachipidun nang pensi, pini abang dak centrally si dak kadokave aphan branch along kedo president secretary atum aphan aphan pensi, dak centrally si dak ni ponlo. Sir, kedamtang PGR VGR ahut suluk sudak kedobom ahut la kedo-an KSA chingrumpo pu isi Hambi Hotel along chingvai dolo. Pu office tame non apor kechingrum kali, ropor dokok laso aputhak pilo nanglipi? La kekroi atum aphan abang ke nangarjuver abang ke neli ta thak selet hui anlo. Nelitum ke aphrang tame ningjever alam, non anta ningjebom, mo jongsi Arnam atur dak laso abang nangpaningje joklo te pulo, ta mo non office tame ningjebom, nelitum ke akim ata ready lo. Ta nelitum ke labangso stand abang ke nelitum chelarle, nelitum resolution ta kedengtang. Ako neli KSA along dosek abang ke komatne si labangso along nangkhamkhe dunji ma, kechingrum along jongsi komatne kenangbung dunji ma pu abang ke neli ta chechakche. Neli monit ke isi ahima do do. Laso ning keding ta ahima do. Lasi mo ahima abang parkam ke mang nangkhamkhe dun atum abang si anpar ke panung nangkok. Pini mai along pini arleng thek pini lo kepidun ason do ma nangli? Pini nelitum kipi ave, laso aphrang si nelitum Charter of Demands kipi do Karbi Anglong Autonomous Council aphan, education lapen youth empowerment aphan, nelitum jobs creation pen tanglo. Halabangso official atok sa abang ke todap Karbi Anglong Autonomous Council CEM, kai Doctor Tuliram Ronghang ahin pen same telephonic birta nangpale de, officially abang ke council pen nelitum official talks abang nanghangpo.